Yan na. Kau pakailah helmet itu supaya rambutmu tidak pulung. Kau pakai lah batin na juga kerja mo. Oke, tepuk-tepuk ini bersama peminat. Yan na. Yan na yung tambaw. Hello, Panasten! Tiyak na ang kalangan, mapanamay ng bayan. Ayaw magluman-lumangan, nangalahilingkatan. Aduh, nangalahilingkatan sa mukha ko na kayo may magkamamani siya bago pa kayo maganda kita. Itsimang may hiligatan. Kulot Megi. Wow, dari mana? Michael. Mengenai baju bulan, diri gadis serang makulman. Ayo naik ke bangkawan, isi bini sisil kami. Lagi. Apa yang lagi? Lagi Panji. Senyumin aku dayang. Napangalay ng gangaw, siya samay tarakaw. Pamupulit na sa pagkagaw, magsamay niligaw. May nang dakulutaw, nyak mamaya. Ha? Na, jagat ka mo mga paminat, mga kumay ng lutaw, marila ko magulgan kanyo. Nagibay. Sapatin na. Senyum dulu. Kemana sudah itu? Nadayang caraku. Iban ko tapos lutaw. Kayong barat. Sampai pagi. Masih nangai yang sudah iris sampai sama kenyari bukan sampai setiap pergi dong. Nah, macam mana itu? Macam itu. Lambat teman. Mana sudah itu? Kelu. Tidak ada cat. Oke, squeeze guys. Oke, kita panggil pula Mil. Sa kamu baitaan o mga bagay ko kalasahan. Okay, Tuluman luman email. pangatayan, itain iban, maginang Huwag na yan ang angkang.
Ato maghinang-singkan di si hinang-hinang makansang habaran. Come on. Yan na ito. Come on na. Yari na ni. Yari na siya. Iwan kupok niyang ngintang. Na. Kita siya singkarang, maray siya mabutang, alawang talinduman. Kepul kanto si Saitan. Okay, kita ugap. Kuno-kuno.